Вӑрмар районӗнчи Энӗшпуҫӗнче йӗлтӗрпе чупас енӗпе республика ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна СССР спорт мастерӗсене Геннадийпе Юрий Ивановсене халалларӗҫ. Йӗлтӗр спортне юратакансене ку турнир 19-мӗш хут пуҫтарчӗ. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ҫивӗч лару-тӑрӑва пула тупӑшӑва нарӑс уйӑхӗнчен пуш уйӑхне куҫарнӑ. Апла пулин те ҫакӑ хутшӑнакансен шутне витӗм кӳмен. Тӗрлӗ районпа хуларан 300 ытла ҫамрӑк пухӑннӑ. Ҫак соревнованисене ирттерсе, паллах, ачасене, ҫамрӑк ачасене нумайрах спортпа, физкультурӑпа туслӑ пулччӑр тесе районта материаллӑ техника базине те лайӑхлататпӑр. Кӑҫалхи ҫул йӗлтӗр трасси хатӗрлеме трасса укладчик туянтӑмӑр. Ҫавӑнпа та паянхи кун лайӑх йӗлтӗр трассипе ачасем ярӑнса ҫавӑн пек лайӑх кӑтартусем кӑтартма пултараҫҫӗ кӑҫалхи ҫул. Чи йышлӑ ушкӑнсенчен пӗри Лапсарти Александр Тихонов ячӗллӗ спорт шкулӗн команди пулчӗ. Пурӗ 25 спортсмен. 90 ҫулти арҫын ачасем хушшинче 500 метрлӑ спринтра Максим Иванов пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Хӗр ачасен ушкӑнӗнче Дарина Павлова ҫӗнтерчӗ. Пьедестал ҫине Энӗшпуҫсем те хӑпарчӗҫ. 11-12 ҫулти арҫын ачасем хушшинче Арсений Никитин палӑрчӗ. Эпӗ паян иккӗмӗш илтӗм. Тепӗр ҫул вӑйлӑрах тренироваться тӑвап та пӗрремӗш илетӗп. Пӗтӗмпе парнесене ҫичӗ ушкӑнра выляттарчӗҫ. Ӑмӑртура чи асли 83 ҫулхи Николай Алексеев пулчӗ. Сӗнтӗрвӑрринчен килнӗ спортсмен пӗр ҫухрӑма тӑватӑ минут та 47 ҫеккунтра чупса тухрӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑн пек турнирсем ял ҫыннисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма, ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслашма пулӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе, медальсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вячеслав Ильин.